올라서 다 된대. 잘람 귀네 망어야 제 신신한 게 파zo 긴디 Więc najpierw chciałbym pozdrowić wszystkich Tulku, Gesze, wszystkich przyjaciół w Darmie, którzy słuchają przez internet. Pozdrawiam Was wszystkich. 다 된대. 데려도 와서 덴베 데르비지마 Dzisiaj będziemy kontynuować rozmowę o przekazie nauk o parynirwanie Buddy. W poprzednim wykładzie mówiłem o tym, jak mówiliśmy północny przekaz Dharmy w północnych w Indiach, tę północną tradycję przekazu, a teraz chciałbym powiedzieć kilka słów o tej południowej tradycji przekazu. Źródłem tego przekazu dzisiaj jest tekst, który się nazywa Sata Satika Kandaka i tam jest rozdział 700, o którym omawia się właśnie ten przekaz. I ten przekaz tutaj wygląda inaczej. Satasatika Kandaka, szczególnie w tradycji Pali, mówi się o tym, czym jest ten tekst. On jest i tam podawana jest również linia przekazu, która jest podobna w pewnym sensie do tej linii patriarchów buddyzmu opisywanej w północnym Przechadzie, ale jest kilka, więc oni też podają swoich patriarchów, ale podają innych patriarchów. Więc to jest jakby ich transmisja Vinai, która jest praktykowana i to nie jest jakby tradycja dharmy, tradycja z nauczyciela do ucznia, tradycja przekazu całej dharmy Buddy, tylko jest to tradycja Vinai. Znajdziemy to do tego tekstu jest również komentarz, który się nazywa Samanta Pasadika. Jest bardzo znany komentarz w tej tradycji. I omówi się w nim, że linia przekazu opisywana w tym konkretnie tekście, to dotyczy linii przekazu ślubowań, linii przekazu Vinai, nie linii przekazu dharmy. Od Buddy ta linia przekazu Vinai południowej tradycji wygląda mniej więcej tak, że potem po Buddzie był Upali. Upali to był taki uczeń Buddy, jeden z ważniejszych uczniów Buddy, którym Buddha przekazał całą Vinaję, wszystkie informacje dotyczące ślubowań. Podczas pierwszej rady ten, który przekazał wszystkim Vinaję, był właśnie Upali, gdyż on wiedział najwięcej o Vinai. Był takim specjalistą od Vinai. On był takim najważniejszym ogniwem, jeśli tak można to nazwać, przekazu Vinai. Potem po Upali pojawia się Dasaka w tym tekście południowej tradycji. Myślę, że tu możemy pokazać ten przekaz. Potem drugim był Dasaka, potem trzecim Sonaka, potem Sigawa, następnie Mogaliputa Tissa,
który brał udział, według tego tekstu, brał udział w drugiej radzie i był głównym guru Ashoki. Więc ale z drugiej strony my wiemy, że taki Mogaliputa Tissa brał udział w trzeciej radzie, a tutaj mowa jest o drugiej radzie, więc to wszystko troszkę komplikuje. Więc tak ten przekaz Vinai wygląda w tradycji południowej. Natomiast jak on wygląda w tradycji północnej, w zasadzie nie poruszyliśmy tego tematu jeszcze. Czyli w Mahasangice Vinaya Mahasangiki, szkoły Mahasangiki, mowa jest o tym, że Bikshu Upali skompilował cały kosz Vinai w Rajagriha i potem przekazał go w całości Vasubandhu. Vasubandhu przekazał go Madhyantice, Madhyantika przekazał go Shanavasinowi, Shanavasin Upagupcie, Upagupcia przekazał starszyźnie za czasów króla Ashoki. Więc mniej więcej to by wyglądało tak, że był Buddha, Upali, Vasubandhu, Madhyantika, Shanavasin, Upagupta i starszyzna dworu Ashoki. Poczekajcie chwilę, ja pokażę to na slajdzie. 나디 조서디 김진 패진데 얘기 누가 방법 순발이 영어래요 봐. 주문 누구지? 저기 나디 this city now. Więc tutaj właśnie jest cytat z tej Vinai Mahasangiki mówiący o tym, jak to od Upali ta dharma, ta Vinaya przechodziła do Shanavasina, potem do Upagupty i Ashoki i tak dalej. Tutaj wspomina się o Vasubandhu, ale to nie był ten Vasubandhu, który dużo później był autorem skarbnicy Abhidharmy. To był po prostu inny Vasubandhu, który urodził się w Rajagriha i był bezpośrednim uczniem Upali. Był takim bliskim uczniem Upali. Więc ten opis tutaj tego przekazu Vinai jakby pokrywa się z tym, który opisuje również inny tekst nazywany Sutrą Pytań Shariputry. Więc mniej więcej to pokrywa się, tak to wygląda w północnym przekazie indyjskim. Natomiast w chińskiej tradycji Vinaya dzieli się na 5 różnych szkół Vinai. Dlaczego?
że ponad 100 lat po parynirwanie Buddy, piąty patriarch Upagupta, czyli ten według północnego przekazu nauczyciel Ashoki, miał 5 różnych uczniów Vinai. Jednym z nich był Dharmagupta. Więc przepraszam, tych 5 uczniów nazywa się Dharmaguptami. Tak jakby Dharmagupta jest to był jakby taki tytuł, to nie było imię, to był pewien tytuł kogoś, kto chronił Vinaję, kogoś, kto opiekował się Vinają. I tych 5 uczniów jakby stworzyło 5 odrębnych szkół Vinai. Więc tutaj teraz przedstawimy 5 szkół Vinai. Pierwszym jest Dharmaguptaka Vinaya Vibhanga, czyli jakby to był taki najdłuższy tekst dotyczący Vinai, napisany, składający się z 60 zwojów, który skompilował Bhikshu Pratimoksha. Następnie jest Sarvastivada Vinaya, który skompilowany przez Bhikshu Pratimoksha również. Potem jest Mahishasaka Vinaya. Nie skompilowany, po prostu tak się nazywa, Bhikshu Pratimoksha, czyli ślubowania Bhikshu. I tam są, czyli w tych pierwszych 3 są ślubowania Bhikshu, ale w trzecim dodane są również ślubowania Bhikshuni. Czwartym jest Kashyapya Vinaya, który nie został w pełni przetłumaczony na język chiński. I 5. Mahasangika Vinaya, składający się z opisu ślubowań męskich i ślubowań żeńskich. Więc tutaj wygląda na to, że tu było jakichś takich 5 patriarchów, tak, którzy stworzyli 5 odrębnych szkół Vinai. Więc o tej historii tych 5 szkół czytamy w historii w tekstach chińskich. I że właśnie za czasów Upagupty powstało 5 odrębnych szkół Vinai. Ale one nie różnią się tylko imieniem, niektórzy uważają, że to nie było za czasów Upagupty, że to właśnie za czasów króla Ashoki, że to trochę później się zdarzyło, ale tak czy inaczej było 5 różnych tekstów, które opisywały te ślubowania nieco inaczej. Więc jakby pojawiło się takich 4 główne frakcje w Sangdze. Naga faction, czyli frakcja nagów, frakcja uczonych, frakcja starszych i frakcja skrajnych terytoriów, czy czegoś takiego. I tutaj nie chodzi o tych 5 jakby patriarchów Vinai, to jest jakby odrębna rzecz. Myślę, że tybetańskie tłumaczenie tego faktu, tych tekstów opisujących
podział na te różne frakcje i w różne winaje, on nie został dobrze przetłumaczony. Myślę, że tam doszło do kilku nieporozumień. Myślę, że w tradycji chińskiej jest to lepiej przetłumaczone. Tak czy inaczej pojawiło się tam 4 czy 5 głównych frakcji, głównych szkół winai. Mowa tam w tym tekście jest również o takich dzierżycielach darmy, czy też abhidarmy. I wtedy mamy 5, to znaczy mamy cztery główne frakcje tej winai i 5. frakcją są ci dzierżyciele abhidarmy. W ten sposób pojawiło się 5 szkół w buddyzmie. Wygląda też na to, że w tych 5, czy to przynajmniej 4 szkołach mówiono różnymi językami, czyli można jakby stąd wnioskować, że te frakcje czy te szkoły pojawiły się w nieco innych prowincjach Indii, w których mówiono innymi dialektami, innymi językami. Były to różnice również etniczne, terytorialne. Pierwsze 3, ten naga skrajnych terytoriów i uczonych, oni utworzyli później szkołę Mahasangiki na północy. Z nich na nie złożyła się właśnie szkoła Mahasangiki. Więc kiedy już doszło do tego tego głównego podziału na główne szkoły buddyjskie, to właśnie te 3 frakcje jakby złożyły się na szkołę Mahasangiki. Zaś te ostatnie 2, czyli tych dzierżycieli abhidarmy, ta frakcja dzierżycieli abhidarmy i starszych stworzyła szkołę Sarvastivada. Będziemy o tym mówić później. Tak czy inaczej, te 5 szkół Vinai, które opisywanych w chińskich tekstach, to była linia ślubowań. To nie była linia dharmy, tylko linia ślubowań. I według chińskich tekstów one wszystkie, większość z nich należała do Mahasangiki, do pozostałe szkoły nie mają jakby takiej jasnej linii Vinai. Pozostałe szkoły, które wyodrębniły się w Indiach. Tylko te 2, Mahasangika i Sarvastivada, mają takie wyraźne źródło Vinai pochodzące od Upali aż po Ashokę i potem poprzez jednego z tych uczniów Upagupty i tak dalej. Więc pozostałe szkoły jakby nie mają takiej jasnej linii. Nie jest to takie jasne w ich przypadku. Więc nie będziemy o tym teraz mówić i omawiać. Ale trzeba pamiętać o jednej rzeczy, że kiedy patrzymy na te 4 główne szkoły Vinai, skąd one pochodzą, skąd one się wzięły, jak powstały, kiedy powstała
kiedy powstała jakby ślubowania dla bikszuni. Źródłem ślubowań bikszuni jest sanga. Sangę tworzą 4 bikszu. Więc oni są źródłem tej winai, oni są źródłem tych ślubowań. Więc kiedy na przykład kiedy są ślubowania bikszuni, w tych starych tradycjach jakby same bikszuni nie mogły udzielać ślubowań innym bikszuni. Pierwszy zaczyn musiał pochodzić od 4 bikszu, i dalej również kolejne ślubowania bikszuni musiało tworzyć przynajmniej 4 kempo, z których składają się i bikszuni, i bikszu. Czyli nie mogły tego robić same bikszuni. Więc trzeba pamiętać o tym, że nie tylko był ten kempo, ten, który udzielał ślubowań, ale wymagana była też ta sanga, zebrani świadkowie. Dlaczego? Dlatego, że nie wystarczy przyjąć ślubowania. To nie jest tak, że kempo udziela ślubowań i co wtedy? Musi być grupa, musi być sanga, musi być wspólnota, społeczność, która przyjmie tego nowego adepta, tego nowo wyświęconego mnicha albo mniszkę. I dlatego musi być tych 4 osoby minimum obecne na tych ślubowaniach, które przyjmą tego nowo wyświęconego. Później oczywiście, kiedy mówimy już o linii przekazu ślubowań, to mówimy o samych tych kempo, o samych tych nauczycielach, którzy udzielali tych ślubowań, ale ta społeczność, wspólnota mnichów i mnichów była bardzo ważna. Teraz, kiedy mówimy o przekazie dharmy, o różnicach w przekazie dharmy w północnym i południowym przekazie. W południowym przekazie to są teksty w języku Pali, które o nim opowiadają, i jeszcze jest oczywiście chiński przekaz osobny. Tak jak mówiliśmy, jeśli chodzi o przekaz dharmy, w północnym przekazie była linia patriarchów, Mahakasyapa, Ananda, Shanavasin, Upagupta, który był nauczycielem duchowym Ashoki. Zaś w południowym przekazie to był Upali, Dasaka, Sonaka, Sigava i Mangaliputta Tissa, czyli ci sami, którzy byli dzierżycielami Vinai. Czyli południowa tradycja głównie stała się na Sri Lance, gdzie teksty były spisywane w języku Pali. Mówiliśmy już, że północna tradycja jest źródłem tradycji tybetańskiej i źródłem tradycji chińskiej. Ale oczywiście ten chiński buddyzm, chińska tradycja jest najbliższa właśnie temu północnemu przekazowi północno-indyjskiemu przekazowi, dlatego że później tradycja tybetańska jest jakby taką wymieszką, zlepkiem wielu różnych tradycji powstałą dużo później.
to, co te wczesne przekazy chińskie, wczesne tłumaczenia chińskie jakby brały się bezpośrednio z tej północnej tradycji indyjskiej. One są dobrym źródłem informacji na jej temat. Więc tutaj mamy na slajdzie właśnie przekaz dharmy w północnej tradycji od Mahakasyapy po Upaguptę, a w drugiej linii południowa tradycja od Upali do Moggaliputy Tisy. Pierwsza pochodzi z chińskich tłumaczeń sutry Ashoki, a druga z tekstów w języku Pali. Czyli wygląda na to, że w południowej tradycji Kempo, czy ta tradycja Vinai jakby była jednocześnie tradycją dharmy. Nie ma tu tego rozróżnienia, tak jak w tradycji północnej. Możemy oczywiście przeanalizować jakby żywoty, szukać informacji o tych patriarchów. Spójrzmy na przykład na Shanakavasina, że w północnej tradycji mamy Shanavasina, a w południowej tradycji mamy Mangaliputę Tisina. W południowym przekazie mówi się o Jona Sambuta Shavasinie, czyli bardzo podobne imię. Jest to bardzo podobne imię, który reprezentował zachodnie tereny Indii podczas drugiej Rady. Czyli Shanavasin to jest jakby imię, które się pojawia również w północnym buddyzmie. Czy to była ta sama osoba? Czy to była ta sama osoba opisywana w tekstach Pali i obecna na drugiej Radzie i będąca jakby patriarchą północnej tradycji buddyzmu? Wszystko oczywiście rozbija się o to, kiedy ta rada się odbyła. Bo imiona wszystkich tych osób są bardzo podobne. Różnica polega na tym, że w Pali, w języku Pali dodano Sambuta Shanavasi. Czas się również jakby zgadza, że oni żyli jakby w tym samym czasie. Więc wielu badaczy dzisiaj zastanawia się, że Shanavasin z północy i Shanavasin z południa to ten, który brał udział w drugiej Radzie, to musiała być ta sama osoba. Więc ogólnie mówiąc, 100 lat po parinirwanie Buddy pojawiło się kilku głównych patriarchów Sangi, którzy reprezentowali Sangę. Linia tych patriarchów jest inaczej opisywana w południowej i w północnej tradycji.
Można też różnie interpretować pewne fakty i na przykład doliczać jednego patriarchę, który udał się do Kaszmiru albo go nie wliczać i tak dalej. Są zawsze jakieś różnice w tych przekazach. Jednak w południowej tradycji dharmy, kiedy wymienia się jakby patriarchów, to wymienia się głównie nauczycieli Kempo, którzy utrzymywali tradycję Vinaya. Dlaczego? Z tego można wnioskować, że południowa tradycja to jest jakby głównie tradycja ślubowań. Nie tradycja dharmy, tylko tradycja ślubowań, która wywodzi się od Upali, od głównego dzierżyciela właśnie Vinaya. Zaś nauczyciele dharmy, ci, którzy utrzymywali dharmę, utrzymywali głównie kosz sutr i abhidharmy, a nie Vinaya. Więc tak na tym głównie polega różnica. Dalej możemy się zapytać, kto był głównym nauczycielem króla Asioki? Kim był jego guru? Ponieważ północna i południowa tradycja inaczej to przedstawiają. W północnej przekazie był to Upagupta, zaś w południowym przekazie mówi się, że to był Moggaliputta Tissa. Jednak historia ich obu jest bardzo podobna, to znaczy, i w obu przypadkach mówi się o tym, że kiedy król Asioka zaprosił ich do pałacu, to oni musieli podróżować łodzią, czyli posłał po nich piękną łódź. W obu przypadkach tak samo ta historia jest opisywana. I mówi się, że król Asioka przyjął ich na górze Urumanda i zgodnie z północnym przekazem tam mieściła się rezydencja Upagupty. Zaś w południowym przekazie mówi się o górze Ahoganga, która była rezydencją Moggaliputty Tissy. Ta historia jest bardzo stara, te historie są bardzo stare. I teraz trudno powiedzieć, czy to była ta sama osoba, czy nie. Być może to była ta sama osoba, tylko inne imiona i inne nazwy gór. Nie możemy powiedzieć tego na pewno dzisiaj. Oczywiście, że to jest możliwe, że to było to były dwie różne osoby, które miały podobny wpływ na króla Asiokę. Jest wiele takich różnych hipotez na ten temat. Taranata mówi, że gdy król Asioka był młody, to panował piąty patriarch Ditika właśnie zmarł i wtedy Asioka
I wtedy i Taranata mówi, że nie było, że jakby, że oni się, nie wiem, Taranata uważa, że to wcale nie był ani Upagupta, ani Ditika, tylko to był Agyasha, który zorganizował drugą radę buddyzmu. Tak twierdzi Taranata. Więc tak jak mówiliśmy, zebrało się wtedy bardzo wielu, dużo starszyzny, którzy mieli określić, co jest dozwolone, co nie jest dozwolone w ślubowaniach buddyjskich i tak dalej. I zorganizował tą radę który był głównym nauczycielem Ashoki. Ciężko to dzisiaj rozstrzygnąć. Teraz omówiliśmy już temat guru Ashoki. Teraz przejdźmy do Madhyantiki. Do tego zgodnie z tradycją północną, Madhyantika był ostatnim nauczycielem Anandy, któremu Ananda przekazał całą dharmę tuż przed odejściem w parinirwanę. A potem Ananda wysłał go do Kaszmiru, by tam upowszechniał dharmę. Madhyantika udał się do Kaszmiru, poskromił pewnego nagę, który tam panował i upowszechniał dharmę. Madhyantika również pokazał ludziom, jak uprawiać krokusy, jak zbierać ten szafran z krokusów. I to wszystko jest opisane w północnym przekazie w Sutrze Ashoki. Tradycja Sri Lanki, południowego przekazu, uważa, że głównym guru Ashoki był Moggalliputta Tissa, który mówi się, że Ashoka upowszechniał dharmę w 9 różnych regionach i jednym z nich, i że on również wysłał mnichów do Kaszmiru i Gandhary. Jest taki przekaz, który on mówi, że tam Madhyantika poskrobił i 11 nagów, nie jednego, i ustanowił i upowszechniał dharmę. Więc jakby tutaj w tym miejscu jakby wszystko się zgadza i południowa i północna tradycja mówi to samo. Tak jakby to jedna osoba opowiadała, ta sama osoba. W szczególności w północnym przekazie Madhyantika był ostatnim uczniem Anandy, któremu przekazał dharmę jako ostatniemu. Najprawdopodobniej był on mniej więcej w tym samym wieku co Upagupta.
I zgodnie z tym północnym przekazem on był głównym guru Ashoki, ukazał cuda i w ten sposób sprowadził jakby Ashokę na drogę buddyzmu. Niektóre przekazy mówią, że 5 bikszu, twierdzą, że wraz z Madhyantiką udało się do Kaszmiru 4 bikszu. Dlaczego? Dlatego, że nie wystarczy udzielający ślubowań, żeby udzielić ślubowania bikszu albo bikszuni. Musi być również sanga przynajmniej 4 bikszu obecna. Dlatego z Madhyantiką podróżowało 4 bikszu. Teraz jaki ja mam pomysł, przekonanie na ten temat? Skąd? Oczywiście głównie ja opieram się na Mula Sarvastivādzie, głównych jakby tych drobniejszych zagadnieniach Vinai. Mówi się tam w tym o tym, że Ananda zdecydował odejść na pośrodku, pamiętacie tą historię, pośrodku rzeki Ganges, po to, aby 2 królów rezydujących po obu stronach rzeki mogli podzielić się jego relikwiami. Dlatego, żeby uniknąć konfliktu, żeby nie było tak, że tylko jeden z króli jakby posiadł jego ciało po parynirwanie i przejął wszystkie relikwie, Ananda zdecydował odejść parynirwanem pośrodku rzeki i zdecydował, że odejdzie. I wtedy, kiedy zdecydował się, że odejdzie, to ziemia się zatrzęsła. Było wiele różnych znaków, że coś ważnego się dzieje. I teksty mówią, że ziemia zatrzęsła się 6 razy. Gdy 16 Karmapa odszedł w parynirwane w Chicago, tuż przed jego odejściem również zatrzęsła się ziemia. Było takie lekkie trzęsienie ziemi tam, w tym rejonie. Więc są takie omeny, są takie znaki, które mówią, że jakby zapowiadają odejście wielkiej istoty. Więc ta Sutra Ashoka mówi się, że ten ostatni jego uczeń, tuż przed jego parynirwaną Anandy, pojawił się przed nim, pamiętacie, i poprosił o nauki. I wtedy Ananda jakby wyemanował taką małą wyspę na środku tej rzeki. I ten starzec, z którym przybyło 500 mnichów, jakby przedostało się na tą wyspę do Anandy. I mówi się, że Ananda przekazał im nauki 3 razy, za 3 razem wszyscy oni stali się arhatami, a kiedy powtórzył 4 razy, wszyscy otrzymali ślubowania mnisie i utrzymywali je przez cały czas, do śmierci. I stąd ta nazwa tego ucznia, Madhyantika, którą można przetłumaczyć jako środek dnia albo środek rzeki. Można powiedzieć też, że Madhyantika znaczy oba sposoby, oba brzegi. Mówi się, że wszyscy ci mnisi, którzy przybyli z
tym nauczycielem, wszyscy oni przyjęli imię Madhyantika, że było... Jak któryś z nich był lamą, był nauczycielem, to nazywano go Wielkim Madhyantiką. Więc tak czy inaczej, wszyscy oni przybyli do Anandy, wszyscy otrzymali ślubowania bikszu i wszyscy osiągnęli stan arhata podczas tego spotkania. Podobnie Buddha był taki jedna osoba, którą Buddha wyświęcił na mnicha jako ostatniego, Sumbada. I kiedy Sumbada zorientował się, że on jest tym ostatnim mnichem, to tak go to jakby poruszyło, że ja pomyślał sobie, ja pierwszy odejdę w parynirwanę, więc on bardzo szybko osiągnął stan arhata i chciał odejść w parynirwanę, ale Buddha powiedział, nie. To nie jest dobre, to nie jest dobry pomysł. Ja zaraz umrę, ja zaraz odejdę. Ty nie możesz po prostu tak sobie odejść. Najpierw ja muszę odejść w parynirwanę. Buddha powiedział, że kiedy ja odejdę w nirwanę, to ja przekazuję ci nauki i ty będziesz ich chronił. Je chronił. I polecił również w chińskiej tradycji, w chińskich tłumaczeniach tekstów z tego okresu mówi się, że w Kaszmirze to jest bardzo dobre miejsce do praktykowania, przepowiedziane przez Buddę jako miejsce, w którym bardzo łatwo można znaleźć miejsce do schronienia i miejsce do jedzy i do przetrwania, jakby różne środki do przetrwania. Więc dlatego Buddha zapowiedział, że w przyszłości powinniśmy upowszechniać dharmę właśnie w Kaszmirze. Więc to wszystko jest opisane w tych mniejszych zagadnieniach Vinai, Mula Sarvastivady. I tam mówi się, jakby sugeruje się, że było dwóch Madhyantikach. Jednym Madhyantiką był ten uczeń Anandy, który jako ostatni otrzymał od niego ślubowania, zaś innym uczniem był ten, którego wcześniej Ananda wyszkolił i wysłał do Kaszmiru. Niektórzy mówią, że Ananda jakby utrzymywał nauki przez jakieś 30-40 lat, inni zaś uważają, że to było 50 lat, że przez 50 lat był tym patriarchą. Ale nie mogło być dłużej niż 50, bo Ananda nie mógł żyć dłużej niż 95 lat, najprawdopodobniej. Zgodnie z przepowiednią Buddy, że pojawi się właśnie taki Bhikshuni Madhyantika, który upowszechni nauki w Kaszmirze. I Buddha powiedział, że to będzie za 500 lat w przyszłości, że mówiło się i Buddha przepowiedział, że to się nie starzy teraz, jakby niedługo, ale to się starzy jakieś 100 lat po jego odejściu. Że wtedy właśnie ten Bhikshu Madhyantika się pojawi.
Więc jakby Buddha też jakby rozkazał swoim uczniom, musicie utrzymywać Vinaję, musicie utrzymywać dharmę, bo później temu Madhyantice udzielić ślubowań, bo to będzie ważne. Tak czy inaczej, wiemy, że chodziło o Bikshu Madhyantika, wiemy, że chodziło o Kaszmir, o ten rejon. Ale problem jest taki, że ale chodzi o to, że ten uczeń Anandy przyszedł z 500 mnichami i wszyscy oni dostali imię Madhyantika. Więc było 500 bikszu o imieniu Madhyantika. Co bardzo komplikuje to całe historyczne poszukiwania, skoro wiemy, że było 501 Madhyantików, których wyświęcił Ananda. Więc jeżeli któryś z tych Madhyantików miał jakieś, nie wiem, 40-50 lat, kiedy Ananda go wyświęcił i żył jeszcze kolejnych 50 lat, żeby zgodnie z przepowiednią Buddy stać się tym, który udał się do Kaszmiru i w Kaszmirze przez następne 40-50 lat upowszechniać buddyzm, to by było niemożliwe. Mahaparinirvana Sutra mówi, Buddha przepowiedział zatem, będzie klasztor dla praktykujących dhyany, czyli medytację w Kaszmirze. Około 100 lat po moim odejściu bikshku nazywany Madhyantika się pojawi, on będzie utrzymywał dharmę i upowszechni ją w regionie Kaszmiru. Tak. Więc to jest jakby podobne do tego, co ten tekst Mula Sarvastivady opisuje. Oczywiście ktoś mógłby powiedzieć, być może, że tutaj nie chodziło o 100 lat, tylko o 50. Może tu chodziło o te lata w Indiach określane, gdzie w Indiach określano 6 miesięcy jako 1 rok. Być może, że o to chodziło. Kto wie? No to wtedy ten ostatni uczeń Anandy też nie mógłby pójść do Kaszmiru, no bo na przykład, pamiętacie Xuanzanga i jego zapiski z podróży do zachodnich regionów. Tam Xuanzang mówi coś takiego. 50 lat po odejściu Tathagaty w Parinirvanę, student Anandy, arhat nazywany Madhyantiką, który osiągnął 6 nadzwyczajnych zdolności, wiedział o starej przepowiedni Buddy i udał się do regionu Kaszmiru. Więc być może, że to właśnie chodzi o samą osobę, ale zamiast 100 lat trzeba liczyć 50. To znaczy trzeba podzielić te wszystkie lata na pół, bo tak liczono je w starożytnych Indiach. Kto wie, może o to chodziło. Więc dla historii buddyzmu te zapiski z podróży do zachodnich regionów są bardzo ważne.
I dlatego północne regiony, północna tradycja jakby zalicza Madhyantikę do patriarchów buddyzmu. Gdy Madhyantika odszedł, udał się do Kaszmiru, to tam przynajmniej 15 lat spędził na nauczaniu. Taranata w historii buddyzmu Indii mówi o tym, że Ananda utrzymywał nauki przez 40 lat, a potem odszedł. Potem, następny rok później, król Ajatasatru odszedł, a potem Udayabhadra przejął tron, a potem Madhyantika nauczał przez 17 lat. Dopiero po tych 17 latach nauczania udał się do Kaszmiru, gdzie i miał wtedy około 50 lat. I to się jakby zgadza z tym, co opisywał Xuanzang. Jest taki rozdział o medycynie w Mula Sarvastivadze, w którym mówi się, że Madhyantika jakby udzielił ślubowy Upagupcie, zaś zgodnie z tą linią patriarchów Upagupta był uczniem Shanavasena. Więc ta teoria Taranaty jakby jest zupełnie inna od innych badaczy, od pozostałych badaczy. Więc chciałbym teraz wrócić do tych 500 Madhyantików, tych 500 arhatów, których wyświęcił Ananda. Więc powtórzmy, kiedy Ananda już miał odejść w parinirwanę, pojawił się pewien starszy człowiek, miał 500 uczniów ze sobą. Ananda przebywał wtedy na wyspie pośrodku rzeki i sprawił, że te 500 osób pojawiło się na tej maleńkiej wysepce na środku rzeki. Jak to możliwe? I jak to możliwe, że można tam udzielić ślubowań na tej maleńkiej wysepce tym 500 ludziom? Czyli 500 osób trzeba im udzielić ślubowań, wobec każdego każdy musi powtórzyć, każdy indywidualnie, jeden za drugim muszą powtórzyć ślubowania, więc jak długo czasu to zajęło? Tekst Taranaty mówi, jakby twierdzi, że że Ananda udzielił im ślubowań w ciągu 1 godziny i zostali w ten sposób, w cudowny sposób wyświęceni. Jak to jest możliwe, że on w godzinę tego co zrobił? Nie wiem.
Drugie pytanie jest takie, że kiedy Ananda zdecydował odejść w parynirwanę na pośrodku rzeki, to nie jest tak, że on zaplanował to, zorganizował. To się po prostu spontanicznie pojawiło. Ta wysełka się spontanicznie pojawiła. Z jednej strony przyszedł król Vaishali z całą armią, z drugiej strony przyszedł drugi król z całą armią, z drugiej strony rzeki. Więc Ananda nie mógł odejść parynirwanę po jednej ze stron. Po prostu postanowił, że trzeba to zrobić pośrodku rzeki i nagle spontanicznie pośrodku tej rzeki się znalazł na małej wysepce. Tak to jest opisywane. Że nagle coś tam się zdecydujemy, nagle coś postanawiamy i tak się po prostu dzieje. W Sutrze Mahaparynirwany mówi się, że Ananda miał ponadnaturalne moce, a po drugie, być może, że nie miał nawet naturalnych mocy, ale po prostu poczuł to trzęsienie ziemi, tą zapowiedź jego odejścia. Kto wie. I też jak się pojawi i też ten tekst Mula Sarvastivady mówi, że w ten sam sposób ten starszy człowiek z 500 uczniami na tej wysepce pojawił się również za sprawą cudownych mocy. No bo jak mogli się tam inaczej znaleźć i zmieścić? Gdy wszyscy uczniowie do mnie przychodzą, więc on wtedy jakby wyemanował tą wysepkę i w ten sposób, żeby tych 500 uczniów się tam zmieściło. Więc jak uczniowie mogli się tam pojawić, jak mogli się tam dostać na tą? Więc to jest jakby taki temat dość trudny, bo trudno go wyjaśnić. Po prostu teksty mówią, że przyszedł ten starszy człowiek i z 500 uczniów. Według Xuanzanga 100 lat po parinirwanie za czasu panowania króla Ashoki było 500 arhatów i sangha, których tworzyli sangę i w tym czasie bikszu Ahadeva napisał błędne teksty, błędne wyjaśnienia i jakby zmusił króla do tego, aby zajął jego stanowisko, aby poparł jego stanowisko. Tych 500 arhatów zmusił do przekroczenia Gangesu na dziurawej łodzi, ale oni przelecieli cudownie, dzięki cudownym mocom do Kaszmiru. Ale król wtedy poczuł jakby żal za to, co zrobił i zaprosił ich z powrotem do swojego królestwa, ale archaci już nie chcieli wracać. Król za to zbudował 500 klasztorów dla archatów. Ale archaci nie przyjęli tych klasztorów. Ciekaw jestem, czy Sarvastivadini przyjęli tą historię o 500 archatach, którzy przekroczyli Gangę, dostali się tą wysepkę Gangesu
Być może, że tak było, a być może po prostu daty są pokręcone i to były dwie różne historie dotyczące czegoś innego. Nie jesteśmy w stanie teraz tego osobno osądzić. Innym problemem jest to, że 500, liczba 500 cały czas pojawia się w Vinai. Było 5 kupców, 5 żeglarzy, 500 archatów, zawsze jest ich 500. I to jeszcze dokładnie 500. Jak to jest możliwe w ogóle? Być może, że to po prostu w staroindyjskim to był po prostu taki indykator, takie słówko określające liczbę mnogą. Kto wie? Tak jak w języku tybetańskim mówi się bum, tak? Czyli 1000 albo kiedy mówimy 100. Często, jeszcze jak czegoś jest wiele, to mówimy, że ich jest 1000 albo 100. 100 i 1000 znaczy po prostu dużo. I tutaj podobnie. 500 może po prostu znaczyło dużo. Dzisiaj w angielskim też mówimy, tam jest 100 ludzi. Ale to nie jest tak, że ich tam jest 100, tylko tam jest, tylko że jest po prostu dużo ludzi. Więc te wszystkie liczby w tekstach, staroindyjskich tekstach są... Mówi się, że, albo na przykład mówi się, że jakiś król miał 84 000 królowych. To musiało być bardzo trudne dla króla, mieć tyle żon, mieć takich harem. Wyobraźcie sobie ten dom, w którym one wszystkie mieszkały. Ale chodzi głównie o to, najprawdopodobniej było 8 królowych tylko. Ale każda królowa była warta 1000 ludzi, więc było ich 8000. Więc i tak dalej, i tak dalej. Stąd te liczby się biorą. Chodziło o tym, żeby wywrzeć większe wrażenie. Więc te wszystkie rzeczy to jest takie połączenie poezji, wielkich słów i tak dalej. 84 000, 500, 100 000 i tak dalej. A więc na tym dzisiaj skończymy. Dziękuję bardzo.